ni hejuru ni hejuru. Inyuma gake. Wajani muri stade one. Mama gachino. Sipiruka. Mbere cyane. Ngata kari. Asa watanze wobondo. Urwese n'abandi. Gira mu gatembe. Wewe. Kadia. Wewe gira buba. Go! Ngawura bode wavuye mu gihugu. Oya na. Umurekere.
ese ko nta rutahizamu muti Magombe rutahizamu wanyu arihe ko atari kumwe na Fabrice Magombe arateye kubu rebu Fabrice azambyara bura kuzanga buriya saa ufatiye inyuma y'urukwe mukina we none tubundi yabatari atakubuna ariko Magombe wasatumu ubu uri kumwe na Fabrice akaguma kuri Fabrice paka cengaho hepfo ujya reba sha nibyo mwana w'isa kuvuga Lengura. Mutuhamira. Angana nyani imbere y'izamu. Mwese muve. Bose baze
Damu Bigirimana Fabrice. Fabrice mbonye utsinze ikipe ikomeye cyane. Ikipe yanyu hari yitwa ngwiki? Aperi mu kagari. Yo mu kagari. Nirihe banga wakoreshe kugira ngo ubashe gutsinda bire bitego byose? No gushota amashoti menshi cyane imbere y'izamu. Wabwira icyo abafana bawe? Nuko badushyigikira nyine bakadufana. Bakabafana bakabashakira umupira. Bakabagurira baro na uniform. Ikindi kintu mukeneye kugira ngo ikipe yanyu izamukeneye? Inkunga. Imeze ite wenda? Kuko mwadufasha tugatera imbere. Ese muriga? Mwiga ku kihe kigo? Ikinyabisindi. Courage. Zaburi ya mbere.